Friday morning, I'm going higher. I'm very happy. I'm going to groove today. Ogbolo is taking me. Ah, ah, ah. Una no know wetin happen yesterday. Must you tell them? Shebi after the show, ah, I now go to my house. I say, ah, Mayowa, you have worked a lot. Go and rest your, I'll slap you. Mayowa, you have rest a lot. Go and rest. You are tired. I now enter my house. I've already even off cloth. Ah. I say, ah, let me sleep. Oh. Now here I hear, you know, all of una wey dey use that kind iOS things. You know how the ringtone. You understand? Now my phone ring, I pick it up. I come hear my yos, yeah, my guy Ogbolo, what's up? He say, come on, come on, let me go and take you to see a movie. I say, eh? Onírọ́ o. I say, eh? Ogbolo, you want to take me to go and see a movie? Come on, my guy took me to see a movie. He buy me popcorn and water. Popcorn and water. A movie. We went to see the film. It's a meeting movie. It's a movie meeting. It's a movie something. A party party trip. After we come see the film finish, Ogbolo come carry me enter inside perfume shop. He no buy one. He just smell smell their perfume comot inside. You are very shameless. No, things dey happen. Sometimes you go for a, they call it window shopping. You cannot even, you carry a fine girl like me. You are window shopping. And enter inside a perfume shop. Ah. And you cannot even buy me. After the meeting we are taking a stroll around and just say, let us just walk into a perfume shop to perfume the perfume. No be we really tempt ourselves o, na Demola o. Na one person see us o. Jeje, we dey go back o. After our movie meeting, we dey go back o. Na him Demola say, ah, come, let me show you one perfume shop. Us too, we no fit resist temptation. Na him us sef carry our tempted self. Boring, boring. Go and enter inside the perfume shop. But no worry. One thing we no buy. No worry, Mayowa, no worry. Big things go soon dey happen on top Paddy Paddy Show. Big things are project, big things are coming. Don't worry, you will soon know say your boy and your girl, they have arrived. They have arrived. But I dey use one good perfume and I no dey perceive am. You no dey perceive am? They no dey perceive am. How they dey perceive am now? They no dey. Ah, no try. See, e get some people wey get some kind nose, e dey penetrate electronics. No, that one na food. Na food. You get person go take dey chop rice now. People wey dey for house go dey perceive am say, wow, that rice go sweet. And then you go know say long throat for some people. Na bad thing. Oh, blagade. Welcome to Paddy Paddy Show this beautiful morning. I dey throw salute, dey greet all of una. Say yes, Friday, end of another week, another time where people dey always dey happy, people dey relax. Listen, on Friday, even if you slap person, the person go just look and say, oh, no, no worry, no worry, na Friday. Just dey go. Try am. Slap person on Monday. Make you see. One, panda, siola. Ogbe, over to you. All right, ladies and gentlemen, as e be like this now, we dey waka go for this particular break. All right, but Paddy Paddy don start like officially. All right, so quickly, quickly go on this break, and by the time we come back, we start to yarn the yarn. No go anywhere. We dey come back. This one na for me. This video na for me. So this is me making my hair inside the salon with this girl and another girl over there. Hey, see as I be. Ẹ bo àyà yín. Me, bójọ fún mi lẹ̀. Come and say, come and say it. Come and say, we love Paddy Paddy. Come and say it. Ó yá, we love Paddy Paddy. We love Paddy Paddy. Ó wá dórí mi. Kí ló ṣe wá dórí ẹ? Ọpọ́n. Ẹ jẹ́ n ṣe dáadáa. Àlọ́ ọ̀gbádùn. We love Paddy Paddy. Yes o. Area girls, area girls. You see all of una life? See, that one na the real Mayowa o. All this packaging, this is nothing. You know, you see, nothing. Shout out to my girl. No use am cover am. Shout out to my girl. See your life. We don catch you dey form area girl now. And now you dey camera yourself o. And so you go camera yourself, you do one bad thing one day, you just, oh, baby, baby. Effiong set me up. No be set up anything. Now you camera yourself, abi? So any which way, you have disgraced yourself on a public TV in a Paddy Paddy talk. Look, let me tell you something. As a woman being, it's okay to have two sides. Ah. If the two side is good, that is okay. I'm a tush girl, I'm a ratchet girl. When you put it together, I become Tushra. Tushra? Yeah. From today, ladies and gentlemen, yeah. Tushra. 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 Yeah. Mayowa Tushra. Whatever. You know, be like beautiful name for inside India. Tushra. Or name for inside Dubai. Na true, sha. Tushra. No, but there are those girls wey dey bring out snake. Hello, good afternoon. Welcome to Tushra. What can we offer you? No, the Tushra come be like shrine. E come be like all those their Indian shrine. Tushra. We are going to Tushra to pray. Oh, like. The prophet of Tushra say you carry a red thing and put on your forehead. Okay, yarn the yarn, babies. Thank you. Yarn the yarn, yarn the yarn, babies, yarn the yarn. Ogolo, be like say sore throat wan catch me. Sorry, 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 sorry. Just sleep for house throughout this weekend. Ogbolo, now we get plan now. You promise me, Ogbolo, you promise me. No, I no promise you anything. You dey force am on top me. Hey, Ogbolo, say you go carry me go groove this Friday, Ogbolo. Hey! Mayowa. Ogbolo, you promise me. I know. See, the word promise is an accusation. You promise me. I no promise. Is it at least I be cry? Mayowa. Oya, stop, stop, stop. Oya, oya, I promise you, I promise you, I go do am, I go do am. I go do am now. Okay. I no go do anything. Oya, sorry, sorry, sorry. Okay. Okay, so make I start with my first gist on top. Yeah, I'll slap you. On top Yan Dian. Okay, so the first one, this one no be even laughing matter. Another thing wey dey happen for inside South Africa. Hi. And people don already give am name sef, dem dey call am xenophobic violence for inside South Africa. Now, this na one wey be say dem dey attack immigrants dem from other parts, other African countries dem like Nigeria, like Somalia, like Malawi, and different, different places, Zimbabwe, Ethiopia, dem dey attack other immigrants from this country. Now, dem talk say their reason because of say these people dey come collect work for their hand wey dem suppose get. And you know say this thing, something like this don ever happen before for 2008 for that same South Africa. Now, many, many foreigners don need to comot their house sef, go stay for inside small, small, small barracks dem. You understand? To just to protect theirself. Because this thing, you know say e get one time wey we carry one story comot of some South African children wey go school, wey go buy Range Rover or something like that. You understand? Wey be say dem stone dem. Yes. You know say e no be justification. Wetin dem dey do dey very, very bad. We go talk this one. E dey very bad. But at the same time, you wey be foreigner for inside somebody place, you no go respect yourself. Person wey dey for inside the house, you understand? Yes. Never see food chop. You dey come as somebody to come collect all the work, even small, small menial jobs dem. But una dey do am. But still no be justification. Wetin dem dey do na very bad thing. Na very, very bad thing. This na one of the violence wey dey happen. Dey break, break people stores anyhow. Dey break, break people house. Dey destroy people because of say they no be your citizens and they be other African countries. Come on. Ah, Nigeria is my home. Nigeria is my home. Kí ló le tó yẹn? And e no dey easy for you to just say, "Pack your things, dey come back. Pack your things, dey come back." Because some people don establish for there. For so many Nigerians, for example, dey do business for that side. Yes. Many. And Nigerians, we wey we take know our own self, we dey hardworking. Yes. We no fit go one place, make we just lock up, say we no dey there. Anywhere where we go, we must find something do. We represent, we represent. Our hardworking nature and our hustle spirit dey talk for anywhere for the world. Yeah. E no get where Nigerians no go dey wey you no go know say dem no dey that place. You must know say dem dey. You get? But na very, very bad thing wey dey happen for South Africa, and we dey pray say, abeg. That's say Kenya now don send their own troop now, make dem go bring out their own people for that whole side. Yes, Kenya don send people, make dem go bring their own people come. Abeg, our government sef, if dem no dey do Naija people own, because na black, black dem dey kill since. Yes, of course. I say other African countries dem, dem even catch about 34 people dem wey dem arrest dem with unlicensed and illegal ammunitions based on this matter. But why? Why? We be one, we be one world. Why we dey do like this? One Africa o. Well, you know how many South Africans dey here? One Africa o. You know how many of the South African babes dey do this for here? Dey fall in cabal? Eh? Why dem dey do this kind thing? Their chick dem. You understand that they import them for talk. Una stop am. No dey do this kind thing. E no good. E no good. But una sef, last last, the one wey fit come back house, my brother. Make una come house o, even if na pure water you dey sell for here, you are free. Come house o. It's better to be a slave for your own place than to be king for elsewhere, because they can just bounce you any day. Yes, but still on still. And the government talk say we condemn this act. No be matter of condemn. Do something about am. Na una people, do something about am. I am condemn, I am condemn, I am condemn. Do something about it. Do something about it. Please, please. All right. After that particular one, continue on Friday, we go talk one story, we go play one video for una. Una go laugh small, e go sweet una, we come back again. My face don serious now. That's why I no dey like serious gist on Friday. Sorry, sorry, no vex, no vex, yeah. Sweetheart, no vex, yeah. No vex, yeah. Oh, wow. Why your skin rough like this? You be alligator. Okay, go see this video. We is coming back. Okay, okay. Imagine. I dey always talk this thing. Say for this country, ibi tébi ti ń pa àwọn boys. Where boys dey hungry, you can't do this kind. Kodeke, where you go see open place, you go just keep microwave, come and warm your snack. You go see the person sit down there with it. Their own thing different now. 15 naira la warm well. 15 naira la warm well. Ah. Your guy, if you not too do okay for you, just go find them. Má lọ, ìyá onígi wà bẹ́ẹ̀ o. If you use stove, dey warm your own. No call you microwave. If you no fit pay. Microwave. But interesting video. Hope say that don bring everybody temper down. All right, so we are continuing to the next gist now. Okay, this one, na inside Lagos e happen. Very, very sad gist. And like Maiwa talk just before, this one not too sweet us for mind on the Friday P, but we go still talk am because people go need to dey learn from all these things that we dey talk about. Now, petrol tanker, somehow, e get petrol tanker take a miss waka, slide off the road, go push one bus, and somehow, I think come go block one old woman shop. Fire come start. As the fire take start for the whole thing, the old woman come dey trapped inside her shop. Oh no. So at the end of the day, the thing burn the old woman to death. But no be just this story dey pain me now. Na the way people come go dey thief for inside the woman shop. Oh. As the woman kpai, they come go dey loot things from inside her shop. Person die. When una go dey grief the whole thing. Person dey burn. Person dey burn inside him own shop. Una go dey loot her things, dey thief am. The way God go take judge for some kind things, very, very depressing kind of story. See people dey loot things, see people dey move things from her shop and every. I don't understand why people just reason this kind things they do for this country. I mean, it's very sad. It's sad. Very, very pathetic story. Say, yes, we know say people dey hungry, but now the reason say the punishment wey go follow the whole thing. You understand? See crowd gather, dem move this woman things. Nobody even send say, "Mama kpai o." She even burn to death inside her own shop for wetin she know. You know say na old woman, na so she no fit find way to escape. To escape. I no even think am. Wetin she no know, just come jam am for inside where she dey. Inside where she dey for her shop there, and na there mama for take go. Her family dey there o. People dem dey wey she leave for house o. Those ones now wey suppose come take care of her own things based on say, okay, see wetin come happen. People come run, go dey thief from the woman shop. God go judge. Some people just dey just look say, "Man, why things dey happen for me?" Say e no work. Na some kind things don happen. Wey you don do? You know this thing wey dem dey call karma? Some kind things don happen. Karma dey, e go turn round. If e no do you, if e no do you, e go do your pikin, your children or something sha, but e go sha happen. You get? Well, make I not too dwell on that particular story because I dey try imagine now wetin go make you open your mind or open your eye, go move things from old woman shop. Oh, come on. From old woman shop. I mean, make una just reason this whole thing, see the whole things and every. E no just make sense at all. They come dey share the woman property, dey share things. Abeg, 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 give us video, make we take up our spirits because this is a terrible thing. Abeg, abeg. And but this one brings me to this our tanker issues for this country. We don talk am tire. Say make this tanker people dem, make dem dey waka for night. Make dem dey waka for night because as e be like this, make dem dey waka for night because during the day, e dey cause too many havoc. Apart from even night waka, you know how many of them no get brakes? Many of them no get brakes now. You know how many of them no get light? Na that paper they go come gum for back of their car, make you go know say na Some go dey fire for night. Ah, for daytime, they drag road with small, small motor. Abeg, our tanker drivers and those people dem wey get the tanker dem, use oil companies and everything. Abeg, make una chook eye for these things o, because we no go continue to dey lose life like this simply because na one form say una dey do business and everything. Make una dey waka for night when people no dey for road. So if motor wan burn, make you say, "Do na e wan burn." You get? So, sad story, and may her soul rest in peace. Amen. And abeg, make we go for this break. And by the time we come back, we'll play video, then we'll continue with more of the gist we'll get. All right? Ginger o, ginger o. He's cooking. What are you cooking? Yeah, I'm eating it. Sorry. Ow! That was not mean. He deserves it. He's gonna bite you. Talia. Yeah, yeah, yeah! Get up! Get up! Get up! Get up! Get up! Get up! Hey! Hey, na that last one o. Hey, beauty pageant. Hey, lege, lege, lege. That girl wey don finish. E get one wey happen for this our Pure Look too na. Last year own. Last year. She dey do runway. Models dey try o. She don for ground. The leg just like. Some na the high heel no dey too balance. Then some the walkway dey slippery. This one hole even dey for inside the walkway. Ah, no, not so sure. Na him make go bite am. Hey! Blockers, blockers, bro. Wetin you dey hold? Wetin you dey hold? I dey help you, I dey help you. Comot your hand for that place. Hey! Oh, no, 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 no. Oh, Piokoyo. Ayaya. Kasalaba. But I'm telling you. Mayowa, you no wan imagine wetin that guy go through. I know. You cannot, na here e dey pain, na for here. You no dey pain for down o. Na here, na for up. No, wetin, you no dey hold anything, you no get anything to hold now. Ogbolo, forget these days, you never can tell. Na true. Ah. Trans. These days, men, be careful. Please o. Because who you think is a girl? A woman is not a girl anymore. Is not a woman. We never can tell. Please o. Hey, ah, please. Man. Yes, you reach out and say off light, no off the light o. You know. Okay, make we just stop am for them, we talk our story. Tushra, tell them. All right, so I go give you this gist. Woman wey born bouncing baby boy for inside BRT bus. Why you jump like this? I go jump am because I don't like this other one. Yes. So you are coming to talk my story. Yes, so let's talk it. Oh, yeah, yeah, yeah. Yes. Woman born bouncing baby boy for inside BRT. Now, passengers wey dey on top the BRT bus, wey dey go CMS for inside Lagos. If you dey familiar with Lagos State, dem dey go CMS, CMS, CMS. That na my route before. Call am, call am, call am. CMS. I know. Call am that the way wey dem dey call am. No, na CMS, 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 na finish now. Okay. When you come shout race course or Eko Hotel roundabout. Hey, you say we don pay our dues o. No be comot for there. Okay, jare, dem dey go for inside CMS. Ah, on Wednesday, na im dey turn to midwife, by force midwife. Yeah. Because the woman dey for inside, her name na Afolaranmi. Her name na Afolaranmi. No be she dey for inside bus, dey sit down her thing, dey go CMS. Na the thing hook am. She first start, huh? Hey. She release, release, release. Huh? She chill. Na im the thing come dey do. Huh? E just start to, ah! Woo! Ah! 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 Blow! Ah! Up! Ah! Ah! Born pikin for inside BRT bus. Na so they take dey born the pikin. Oh, oh, oh. You go know when the, oh, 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 oh. Na so you wan take born your own pikin. 12 o'clock for inside afternoon. 12 o'clock, the woman pull everybody for bus turn to midwife and mid-husband. I'm telling you. Everybody, "Madam, open the thing, open your leg. Madam, breathe in, breathe out, breathe in." Open, but hey, I no fit do doctor work o. From there, do, do, do. Boom! Now she born the bouncing I sure say the guy sef go wan collect the BRT ticket. Everybody go say, "Wait first! No. Wait first, you wan born?" My problem for that place na the men dem wey no even know wetin to do. Wey you come see dey chook eye. "Madam, madam, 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 come for that place." Wetin? I sure say all the women go dey pursue the men. Go back, go back, go back. We dey laugh with this matter because the baby and the mama, all of them dey okay. Because after she born finish, they come fit carry her go hospital to go clean her up, you know, and do every other necessary thing. But the woman, Afolaranmi, ah, she say she begin to do, oh, oh, ha, ha, she come born boy. Okay. So as I dey talk like say I dey there, amebo go sweet me do. You see your life? You see your life. The woman now, she have born, pikin is okay, woman is okay, we thank the Lord. The pikin now, we fit, They go need to find name now for the pikin based on say they born am inside BRT bus. Bosula. Bosula. As na Yoruba, Bosula. Bosula. Or BRT Lee. Bosula don do. Bosula don do. Bosula. All right. Bosula. So for that particular one now, we'll go for this break, and then by the time when we come back, we go wrap up. We don dey wrap up. Don dey wrap up because don give na this long last story wey dey wey grinding machine go do some kind things for one 2-year-old girl for inside Bauchi. We no wan talk am. It's too depressing for a Friday. Are you going to talk it? No, we are not saying no. Are you going to talk it? No. Are you going to talk it? No. Since we're not going to talk it, take it away. Wait. Tushra. You don spoil am now. You don spoil am. Even if you want the dog, we go there. You can't do it. Then you can't feel enter the. But if you still enter goat own. My own goat get bass. But the bass own na. The man go be. The small one. At the end, we can't do. So, una bye.